Ҫемьери килӗшӳлӗх, ӑшпиллӗх, туслӑх чӑн малтан амӑшӗпе ашшӗнчен килет. Ҫак ачасене те тӳрӗ кӑмӑллӑ, ӗҫчен те тирпейлӗ, мал ӗмӗтлӗ ӳсме пулӑшать. Туслӑ та ҫирӗп ҫемье кирек епле йывӑрлӑха та ҫӑмӑллӑнах тӳссе ирттерме пултарать. Ырӑ амӑшӗпе ашшӗ ачасемшӗн те паха тӗслӗх. Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнче пурӑнакан Львовсен кил-йышӗнче ҫичӗ ача ҫитӗнет. Туслӑ ҫемьепе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫапла кашни кунах ӗҫрен таврӑнакан ашшӗне ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ тӗпренчӗкӗсем. Ҫемьере туслӑха мӗн ачаранах туйса ҫитӗнеҫҫӗ. Юрий Николаевичпа Надежда Николаевна вӗсене ӗҫе хӑнӑхтарма та манмаҫҫӗ. Пысӑк ҫемье нумаях пулмасть ҫӗнӗ те хӑтлӑ ҫурта куҫнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ вӗсемшӗн чӑн-чӑн парне пулса тӑнӑ. Икӗ хутлӑ ҫуртра пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Юрийпе Надежда пӗр ялтах ӳссе ҫитӗннӗ. Шкула кайиччен пӑхса лараттӑмччӗ. Шкула кайиччен ӗҫлеттӗмччӗ. Вара куҫ илмесӗр шкула ҫитиччен ӑсатса яраттӑмччӗ куҫпа. Пурнӑҫ сукмакне 15 ҫул такӑрлатакан Львовсен ултӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Тӗпренчӗкӗсене ура ҫине тӑратас тата тивӗҫлӗ воспитани парасси вӗсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта. Манӑн ҫемье – ман пуянлӑх. Эпӗ хамӑн ҫичӗ ача пулнишӗн питӗ савӑнатӑп. Ҫемьере пӗр-пӗрне ӑнланни, каҫарни, юратни. Ахальтен каламан пуль ӗнтӗ ваттисен сӑмахӗ те пур, пӗр ача та нумай, саккӑр та сахал тесе. Мӑшӑр хушшинче чашӑк-тирӗк шӑкӑртатмасӑр пулмасть паллах. Ҫемьере арҫын арҫын вырӑнӗнче, хӗрарӑм хӗрарӑм вырӑнӗнче пулмалла, тет ҫемье пуҫӗ. Ҫемье ҫирӗплӗхӗн мӗнле пӗр-пӗрне юратса пурӑнмалла, хисеплемелле пӗр-пӗрне, ӑнланмалла пӗр-пӗрне. Ачасем пӗри тепринчен кӗҫӗн пулни ҫемьене выльӑх йышлӑ усрама та, пахча тулли ҫимӗҫ ӳстерме те чӑрмантармасть. Ҫак сатур ачасем пуррипе кил ӑш-чикки хӗвел пек ҫуталса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.